Head kuulajad, et selline natuke rahvusliku spordiala moodi tegevus, eks siis oma riigi arengu kritiseerimine, see on Eestile suhteliselt omane. Aga samal ajal meil tegelikult tohutult meeldib, kui me saame ennast pidada natuke paremateks ja edukamateks kui siis teised raudse eesriide tagant välja rabelenud ja välja tulnud saatusekaaslased. Ja loomulikult sellel teel, nagu juba sissejuhatuseks öeldud, ohustavad ju meid väga paljud ja väga erinevad ohud, kattuvad nad nii välis- kui siseohtudega. Ja üks sellistest väga tõsistest ohtudest on kindlasti korruptsioon. Ja see vaenlase relv, ma julgenki seda just nimelt nii nimetada, pole tähtis, on see sise- või välisvaenlase oma. Ta on mõnikord niivõrd ohtlik, et sellega võitlemiseks tegelikult ei piisa vaid politsei jõududest. Ta muutub selliseks nähtuseks, kus ta ongi julgeoleku oht ja sellega peavad tihti tegelema julgeoleku teenistused. Milline ette oht on minu mõelest väga hästi kokkuvõtlikult öelnud meie Ameerika kolleegid. Ehk siis avaliku sektori korruptsioon kujutab endast ohtu rahvuslikule või riiklikule julgeolekule. Sellest sõltub, kui hästi on meie piir valvatud, kui turvaline on meie elukeskkond ning millised on langetatud kohtuotsused. Eesti üks edulugudest on kindlasti olnud väga edukas korruptsiooni vastane võitlus, kui me vaatame väga mitmeid teisi Ida-Euroopa ja ka Lääne-Euroopa riike. Meil pole selles osas midagi häbeneda. Aga üllataval kombel on see võitlus olnud nii edukas, et ühest ja teisest ringkonnast on hakkanud kostma hääli, et aga võib-olla keeraks natukene seda tooni vähemaks. Ja tegelikult see on natuke pseudoprobleem ka. Ja üldse näevad meil jõustruktuurid tonte, no seal, kus ega neid tonte ei ole. Meil on selline väike, tore konnatiik ja mida vähem me surgime selles, seda parem on. Korruptsiooniga ka kaasneb üks väga-väga halb, väga hull asi. See on võõrdumine oma riigist. Ja kui oma enda riigi julgeoleku teenistust hakatakse pidama vastaseks, siis on see minu meelest selline võõrdumise üks kõige jõhkramaid vorme. Aga kuidas muidu, kui võõrdumiseks saab nimetada mõni aasta tagasi Tallinnas ühe poliitilise erakonna noorte kogukogu poolt korraldatud õppepäeva, mille läbivaks teemaks oli, kuidas ära tunda kapu agenti. Miks ja kuidas sinu sõbrast võib saada kaitsepolitseagent? Ja ma jäin mõttesse. Nimelt sellelt ürituselt võttis osa mitu riigikogu liiget. Kas te kujutate ette Ameerika kongressi saadikut esinemas Washingtonis teemal, kuidas ära tunda FBI agenti? Või et selline konverents toimuks Londonis, kuidas ära tunda M5 agenti? Või Rootsis, kuidas ära tunda Säpo agenti? Või ehk hoopis Pariisi abilinnapea otsustaks korraldada õppepäeva, kuidas ära tunda DCRI agenti? Mina seda ausalt öeldes ette kujutada ei suutnud. Aga võib-olla on võõrdumise vorm ka see, kui prominentne ärimees igal ärikohtumisel võtab paaniliselt ära mobiiltelefonilt tagant ära aku, kirjutab oma vestluspartnerile, märkmepaberile mingisuguseid märke ja numbreid ja rebib selle pärast puruks. Ja keda ta kardab? Põhja-Korea luuret? Ja ma siiralt kahtlen sellest, sest pigem on tegelikult need hirmud kinni ka oma enda nendes väikestes hämarates ja räpastes tegudes. Aga mitte midagi uut päikes all ei ole. Eesti kommunistide põrandalune trükis 1932 provokatsiooni vastu, konspiratsiooni ja revolutsioonilise distsipliini eest ja uskuge või mitte, selles bukletis on kasutatud sõna-sõnalt väljendit, kuidas ära tunda kapu agenti. 1932. Nii et meie kolleegid juba enne teist maailmasõda puutusid selle sama küsimusega kokku. Aga võib-olla me olemegi seal natuke paranoilised. Ja võib-olla me tõesti näeme tonti seal, kus seda ei ole ja tegelikult see, et uurijate poolt kistakse mingi järjekordne rahastuse skeem päeva valgele ja kellegel pannakse käed raud, et tegelikult see ei suudagi meie riiki ja meie ühiskonda kuidagi ohustada. Ma vaidleks sellele vastu. Kui mingis piirkonnas omandab avalik võim sellise organiseeritud kuritegevuse taolise juhtimisvormi ja ainuke tunnus, mis üldse meenutab Eesti Vabariiki, on lipp vallamaja katusel, siis see ei ole enam lihtsalt kuritegu. See ongi julgeoleku oht.
Jah, ühes Eesti, meie enda kodumaa regioonis veel hiljuti kehtis sisuliselt kirja pandud reegel, mida oli võimalik välja lugeda väga paljudest riigihangetest, et 10% hankesummast kuulub selle kohaliku omavalitsuse juhttegelastele. Teine ja minu meelest ka päris andekas näide oli loomulikult leping ühe firmaga, kes siis asfalteeris teid ja paberite järgi oluliselt suuremas mahus, kui selles linnas kilometraažilt neid teid on. Ega palju nupukam on minu meelest ka see näide sellest samast tehingust, kus asfalteeriti neid tänavaid, mida selles linnas ei ole. Ja loomulikult on täiesti kokku sattumus see, et selle sama linna linnapea ehitas samal ajal maja kasutamata 2 aasta jooksul oma pangakontolt sentigi. Need on muidugi üksikud näited. Ja võib-olla ongi. Aga kui teadmine, et selline ärikultuur on võimalik ja see sisuliselt tapab igasuguse konkurentsi, ja see viib inimestelt majandusliku heaolu ja paneb uskuma, et kuulge, see avalik võim ongi selline, siis see ei ole enam lihtsalt politsei jaoks üks kriminaalasi ja üks kuritegu. See ongi küsimus, kas meie põhiseaduslik kord kehtib. Ma ei saa täna üle ega ümber juba palju räägitud teemast, sellest südame valust, mis seondub Ukrainaga. Ja võib-olla selles on väga olulist rolli mängimas minu enda Ukraina juured. Vägisi tahaks öelda, et Shene Merle Ukraina. Ukraina ei ole surnud veel. Aga vaadake neid pilte. See pilt ütleb kindlasti rohkem kui 1000 sõna. Vaadake, mõelge, mida pidid tundma need inimesed Ukrainas, kui nad lõpuks nägid, mida ja kui palju oli aastate jooksul nende selja tagant kokku varastatud. See on Ukraina tänaseks tagaotsitavaks kuulutud peaprokurori maja. Jutumärkides saaks öelda maitsekalt sisustatud. Kus ta on suutnud lasta endast maalida pildi, kus ta on Rooma keiser. Selles samas majas oli ka pilt, kus ta oli lasnud ennast kujutada Napoleonina. Mida kõike nad pidid tundma? Selles ühiskonnas, kus nad on aastaid pidanud iga kõige väiksema soovi täitumise eest maksma altkäemaksu igal sammul ja iga asja eest. See viiski sinna. Ja see ongi olukord, mis lõpuks tekibki küsimus, kas see korruptsioon on lihtsalt üks ametialase või majandus või finantskuriteo vorm või on see julgeoleku risk. Kui terveid regioone riigis kontrollib organiseeritud kuritegevus, mis paneb endast sõltuma avaliku võimu, kas selline riik saab astuda vastu välisohule. Kui FSB kasutas ja kasutab organiseeritud kuritegevust enda käe pikendusena enda eesmärkide saavutamisel, sest kurjategijal ei ole vahet, kellel oma teenust müüa, tema jaoks on see tehing ja korruptsioon on vahend oma eesmärgi saavutamisel. Ja kas Ukraina armee nõrkus peaks täna panema kedagi üldse imestama? Korrumpeerunud ofitser ongi kingitus välisluurele, ta on kandiku veel ette kantud. Ja korrumpeerunud kohtunik ja prokurör seab kahtlus alla justiitsüsteemi toimimise, ilma millet ükski riik ei saagi olemas olla. Aga jätkem siin kohal korraks Ukraina ja lähme meie enda riigi valu kohtade juurde. Kuid ennem kui me jõuame nendeni, tahaks ma näidata, et ega see korruptsioon välisvaenlase relvana ei olegi nii hypoteetiline. Ja mitte ainult meil. Robert Hansen, kindlasti paljude jaoks tuntud selline kurikuulus Föderaalse juurdlusbüroo pikaaegne töötaja, inimene, kes muide vastutas Nõukogude Liidu vastase vastuluure eest. Tema jaoks oli kodumaal olemas hinnalipik. $600,000 oli see hind, mis aastate jooksul tähendas tema oma riigi saladuste müümist oma riigi vastastele. Mitu inimelu on tema hingel ja milline on see rahas mitte mõõdetav kahju, mida ta tegelikult põhjustas, seda on väga raske öelda. Aga hinnalipik kodumaal oli. Kas tõesti keegi naiivselt arvab, et Herman Simm ja tema jälkidele tegudele ajendanud motiiviks oli midagi muud kui raha? Ei, Eestimaal oli ka olemas hinnalipik. See oli 1 300 000 krooni. Ma ütlesin, et see korruptsioon on ka sisevaenlase relv. Jüri Sakart, kohtunik. Inimene, kellele kohtusüsteem oli usaldanud jälituslubade väljastamise. Jaa. Saab paralleelselt sellega, kui ta need jälituslube väljastas maksukurjategijate jälitamiseks, ta ka informeeris neid maksukurjategijad, et selline luba on väljastatud. Ja võiks irooniliselt öelda, et võib-olla ta tagas siis kriminaalmenetlusseadustikus toodud nõude informeerida inimesi nende suhtes läbi viidud varjatud tegevustest. Kas seda peab tegema samaaegselt ja kas sellest tuleb sisse kasseerida enda kuu palk, ma ei oska öelda. Aga täna ta müüs seda informatsiooni maksukurjategijatele. Kes need homme on? Terroristid? Luurajad? Lapsepilastajad? Raha ju tema jaoks ei haise. No Ivo Barbusel ma ei taha pikemalt peatada. Ma arvan, et selle inimese legendaarsus on kajastatud nii palju ja
Ja lihtsalt see summa, mis tema suutis linnakodanike tagant suhteliselt lühikese perioodiga muide, kokku ahnitseda on nagu niivõrd muljet avaldav, et see väärib kas või hetkeks mainimist. Aga see näitab seda, et ka siin otsustas sisevaenlane leida üles just nimelt selle korruptsiooni, kui sellise tõhusa relva, et naeru vääristada ka kohaliku võimu. Mereväelane. Mereväofitser, kelle jaoks oli ka riigikaitsevõimel hind. 520 000. Just nimelt selle summa eest otsustati lasta riigihangetele kahtlase taustaga tegelased, kes lähevad tegema remonttöid meie laevadele. Need laevad, mis osalevad NATO operatsioonidel, ja ma ei tea, mis tegelased oleks sinna veel lastud, kui tema ahnusele poleks õigel ajal piiri pandud. Kui kompromiteerite või šantageerite võib olla valitsuse liige, kelle jaoks on täiesti normaalne vastu võtta ligi 100 000 euro väärtuses vara ja mida kõike on ta nõus tegema hiljem, et see tegu välja ei tuleks. Kas see hind on hiljem õigete jutumärkides inimeste määramine mingitesse nõukogudesse? On see suunatud hange või on see midagi muud, arvestades, mis positsioonil on minister valitsuses? Me keegi ei taha, et selline silt ilutseks. Jah, Nigeeria on maailma üks korrumpeerunumad riike. Ja tegelikult me saame kõik väga palju ära teha, et seal ei oleks sõna Eesti. Aga mõelgem sellele, kas riigijaoks strateegilise väärtusega äriühingu, mida juhib selline korrumpeerunud tegelane, jah, kes tegelikult kasutab meie ühist vara, ta võib tekitada pöördumatud kahju riigimajandusuvidele. No kõlab natuke pateetiliselt, aga tegelikult ju riigimajandusuvid, see on ju kõigi meie teiega ühine heaolu. Ja kui selle riigifirma külge on haakinud ennast selline puukfirma, siis ainus, kellele ta tegelikult ju kasu toob, on see sama härra puuk, kelleks on siis kehastunud see riigifirma juht. Mõnes ühiskonnas öeldakse selle kohta, et oskab elada. Jah, kindlasti oskab. Kindlasti oskab elada, ainult et mina ei taha elada sellises ühiskonnas. Ja ma ei taha, et ta käsutab minu laste, minu sõprade, minu sugulaste vara. Ja kui ma mõtlen hetkeks sellele, kui Eestil on tõesti keeruline raske aeg, aga kelle huve ta siis kaitseb? Kas Eesti huve või nii nagu ta ikka on harjunud, kes maksab, see tellib muusika. Ja uskuge mind nende aastate jooksul, kui ma olen tegelenud korruptsioonivastase võitluse koordineerimisega, see vastus on alati teine. See vastus on number 2. Need esmased huvid ei loe enam talle mitte midagi. Ja see on jälle meetod, kust on võimalik sisse imbuda. Korruptsioon võib halvata loomulikult kõiki elanikkonna kihte, võib lagundada ühiskonna, nagu selle sama Ukraina näite pealt nähtud. Aga jällegi, ajalugu ju väga tõsiselt kordub. Ja siin kohal ma tahaks tsiteerida meie jällegi enne sõjaaegsed kolleege. Sest uskuge või mitte, teatud juhtudel võib korruptsioon olla ka väga oluliseks tõukeks riigi hävingule. Poliitilise politseiagentide ettekanded korruptsioonialasest olukorrast Eestis 29. juuli 1937. Agent Põldo. Lubamata nähteks riigi ja omavalitsusasutustes on altkemaksude võtmine, mis on eriti levinud omavalitsusasutustes, kus linnaplaani muutmise, majade ja teiste ehituse projektide kinnitamise juures järjekindlalt altkemaksu võetavat. See juures rahamehed, kes altkemaksu andmisega on midagi saavutanud, leiavad, et selle raha maksmine on väga tarvilik ja see on väga hää, et säärasel teel on võimalik mõnda hädavajaliku asja läbi viia. Ehk me peaksime kõik koos korraks mõtlema, kas need olukorrad ei olnud mitte ühed meie riigi traagilist hävingut 1940. aastal soodustanud asjaolud. Ja võib olla korruptsioon kui julgeoleku oht ja riigi alustalade mädandamine ei olegi nii teoreetilises omavahelises seoses. Mitmed sotsioloogilised ja kriminoloogilised teooriad ütlevad seda, et mida raskem
pahategu, seda suurem on inimeste valmidus sellele vastu hakata. Ja nagu sisse juhatuseks ju härra moderaator mainis, et ei ole võimalik teha sellist ühiskonda, kus keegi kas või natukene ei peta. Aga jäägem korraks mõttesse, et kas teie jaoks on aktsepteeritav olukord, kus altkäemaks antakse sobiva kohtu otsuse eest ja ostetakse välja röövel. Ei, kindlasti mitte. Aga on vaja osaleda väga olulisel riigihankel? No pigem mitte. Aga kui see on vajalik arsti vastuvõtule pääsemiseks, sellepärast, et ametlik järjekord on natuke pikem, aga see on ikkagi väga oluline operatsioon. Aga lapse sobivasse kooli saatmisel. Ja nii edasi, ja nii edasi, ja nii edasi. Ja siis tekibki küsimus, et kas korterivargus on väga paha, aga poevargus tegelikult ju enam nii paha ei ole ja natuke varastada võib, aga võib-olla südametunnistus saab üldse treenida. Ja nüüd raame laiemaks lükata. Mõelgem sellele, sest tegelikult kõik need näited võivad ühel hetkel selle ühiskonna hävitada. Liikuda kas alt üles poole või ülevalt alla. Korruptsioon on tegelikult vähkasvaja. Ta on väga karm ja väga ohtlik haigus ja selleks, et selle haigusega võidelda, on vaja väga erinevad ravimeetodeid. Ja need ravimeetodid ongi erinevad. Kord leebemad, kord karmimad, kord tegelevad sellega ühed, kord teised arstid, aga me kõik saame väga-väga palju ära teha. Et see ei tapaks meie organismi nii nagu muugi haigus. Me saame oma tervise eest hoolt kanda, regulaarselt oma tervise eest hoolt kandes, nii nagu me teeme seda igapäevases füüsilises maailmas. Ma palun teid, et ärge haigestuge korruptsiooni sellepärast, et selle haiguse vastu ei ole vaktsiini.